Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat becherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Endang baka selama penatai aku ka merindang kita becherita ke kita nyadi kemari aku nadai ngenatai kediri endang laban nyau bejalai ke bukai kami nuai menyanak nyadi pagi tu nyau laun ga ngenatai kediri. Tang taja pia bisi peluang sehari tu endur aku becherita kita nyadi arap ke kita meruan bisi meh duduk deruai nganti aku ke datai merindang laban nya meh kitai ke bisi pengawa kadang ulih ke datai kadang enda tang ni maya aku ke bisi peluang aku sigi tetap datai becherita merindang kita. Ngambika bisi ditunga kita ba ruai lebih agi kita ke nadai pengawa ke diatu bala iya ke udah pinchin-pinchin endang sigi rindu ke cherita tuai. Nyadi arap kita meruan bisi deruai diau. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah de beri unggal Juni Gani ngagai aku ditu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Tedung ba tusun ke 12. Nyadi ba aku ditu tusun ke 12 iya. Nyadi iya ke diberi Unggal aku Juni Gani tu nyau datai ba tusun ke 16 dibacha aku sekali tu. Nyadi kitai bela ninga tusun ke 11 cherita tu dileka ka aku naka bala sida iya ke ngayau tadi. Mujur enda sida iya ngalah ke munsuh pama digasak ke engkiung. Enggau guntul maya nya. Kenu ko cherita nyau ka enda ampit bala bukai laban dua iko nya. Laban kendang sigi ngelila ke iya. Nya kini kebuah sida iya nyau ka enda ampit. Nyadi laban ke udah mujur enda ngayau. Dia, sida iya lalu begumpul kepala debai sida iya pulai kenu ko cherita. Tak enda berasai endur sida iya mulai kediri. Nyadi maya sida ke pulai kenu ko cherita enda sebaka pala ulih sida tu. Engkiung bisi ngemai lima igi. Guntul pan sama amai lima igi tang tedung bisi lapan igi maya nya lalu begulai enggau pala ketuai munsuh iya ke mati laban iya chapan kenu ko cherita nya nyadi tak bejalai meh sida iya enda berasai dia sida tak lalu datai ba menua sida iya ba Bukit Mentajam. Kenu ko nya, datai sida sebuat ba Bukit Mentajam dia sida lalu manjung. Nyo ninga te bisi orang manjung ba tengah laman dia meh Apai Limau. Kenu ko cherita lalu pansut ke tanyu bebai ke sangkuh ilang enggau terabai laban iya ngira munsuh. Bisi ka ngalah ke rumah sida iya maya nya. Nyadi Apai Limau tu lanchat diri tu. Iya ga tegal sereta bisi pengering. Orang ke baka nya enda entu bangat ngelak ke orang pama bisi munsuh. Sigi dulu iya enda iya nganti orang laban ngasai kediri bisi tulang danjung. Tang kenu ku cherita lebuh maya iya ke malik ngagai tengah laman. Sekali meh utai ke dipeda iya tak ukai munsuh. Bala sida tedung iya ke datai ngayau bebai kepala. Meda baka nya dia meh sida lalu ngasuh. Orang ke indu nyambut antu pala iya ke ulih sida nya. Kenu ko, nyo nama deh orang ke nyambut pala ke dibai tedung. Nyadi pansut Dayang Nyeging kenu ko cherita lalu nyambut pala ulih apai tedung nya maya sida pulai ngayau. Pia mega orang bukai nyambut pala iya ke ulih sida ke bukai nya. Nyadi gaga meh sida dia laban maya ke ngayau amat tak nadai rusik nadai purik sida tu tadi. Kenu ko cherita. Nyadi tak kira bisi meniga bulan tiga tarang meh jaku sida tu kelia. Sida nya udah pulai ngayau. Dia meh tudah engkiung lalu ngabas peniduk Dayang Sambai kenu ko cherita nemu kita utai ko aku tu ngayap meh nya nuju ngagai Dayang Sambai kin laban endang udah dipesan deh dasuh jadi enggau nya. Nyadi kenu ko cherita tak enda mukai-mukai udah iya ke ngabas peninduk Dayang Samai nya. Dia mia tadi angka mujur merandau nya enti enda mujur enda iya nama kediri. Dia mengkiung lalu nama kediri ngagai Dayang Samai. Kenu ko nyadi meda utai ke baka nya. Amat enda jugau ga tedung tu. Iya lalu ngiga Apai Engkiung ka berandau utai ke nyadi laban Engkiung tu nya udah nama kediri ngagai Dayang Sambai malam nya. Nya. Ooh pansut meh tudah tedung bejalai ngagai ruai sida Apai Engkiung. Nyadi maya nya laban tedung tu udah betemu enggau Apai Engkiung lalu debai iya ngagai bilik sida iya kia laban maya nya Engkiung endang udah nama kediri din. Nyadi kenu ko cherita mansang meh Apai Engkiung ngagai bilik sida tedung. Datai ba bilik sida tedung din sida berandau kediri. Empai bepadah ke orang bukai tu laban nya ga baru nama kediri. Nyadi tau berandau sida dia apai tudang Kiung lalu nanya anak iya bah enti beketu manah pengawa ke beketu deh tang taja pia kitai enggai enda nemu pia deko apai Kiung laban endang sigi udah atur udah adat kitai sapa. Bagi seduai ke ngugi ke pangan diri deh. Pia deh ko Apai Engkiung nanya Engkiung tadi. Nyadi nyaut Engkiung. Nyadi beketo apai pia deh ko Engkiung laban aku ga udah nama kediri kitu. Aku mengugi ke iya apai. Pia deh ko Engkiung. Bejako enggau apai tadi. Kenu ko cherita. Nyadi apai ukai kini aku tu dipeda kita nyau nama kediri kitu laban aku tu ngamat ke utai ke dipadah ka orang dalam mimpi aku enda tau enda dasuh orang kereja aku sebedau nurun ngayau suba. Aku tak bisi mimpi betemu enggau Keling seduai aya Nital. Nyadi Keling enggau Nital enggau aya Nital enda tau madah ka aku enda tau enda ngasuh aku jadi enggau Dayang Sambai. Enti aku enda jadi enggau iya aku ka merinsa purih pantih aku ka tusah. Dudi hari pekira lusa. Tang enti aku udah jadi enggau Dayang Sambai, purih pantih aku ila ka nyamai idup, aku ka berita benama ka kering baka iya. Pia deh ko jako Keling, nya kebuah aku tu dipeda kita tak ngenatai kediri kitu. Pia deh ko Engkiung bejako enggau apai indai iya enggau Tedung. Iya ke bisi dia. Kenu ku cherita, Dayang Sambai tu menyadi tedung deh. Nyadi nital ke ngasuh iya seduai Keling ngasuh iya jadi enggau Dayang Sambai nya suba. Nyadi ninga utai ke disebut Engkiung munyi nya, dia Dayang Sambai lalu bejako nyaut jaku Engkiung nya tadi nya nimbal nya deh enggai agi enda nimbal. Nyadi meri au selamat pagi meh ngagai kita aya ngagai semua. Indai engkiung, apai engkiung enggau menyadi iya ke bisi udah ngenatai kediri kitu. Nyadi ka pa aku tu enda nyebut laban engkiung ga udah nyebut. Nyadi pia mega laban engkiung ga udah nusi mimpi iya ke bisi dasuh Keling jadi enggau aku. Nyadi kami sebilik ukai tak aku aja endang lama udah bisi mimpi ke beketu tang enggai nyadi kami nyu baka babi ke nyalak udok tang nganti aja meh laban utai ke disabung antu disabung petara tentu ukai ari sepiak aja utai ke nyadi. Nyadi aku tu nganti utai ke beketu enda amat engkiung pan bisi madah ka aku utai baka nya. Nyadi kami sebilik lama udah nyimpan utai ke dalam ati kami mimpi ke beketu. Nyadi tu nyu datai ba engkiung tu empu ke mimpi ngasuh antu kira antu niang apai aku enggau Keling ngasuh kami duai iya. Enda tau enda jadi. Nya, laban iya aku udah nyebut. Nyebut ga aku tu. Enti enda nyebut malu ga aku madah kediri enggai kumbai orang nyu aku ke ngiga nyalak iya. Pia deh ko Dayang Sambai bejako nyaut sida nyaut engkiung tadi utai ke sebut engkiung. Nyadi meda baka nya tadi kenu ko cherita dia. Laban ke udah setuju. Randau nya udah diputus ke lebuh sida ke berandau kediri ba bilik sida tedung dia. Dia betedung lalu bejako nimpuh ni maya seduai ke patut disabung jadi. Pia diko. Nyadi nyamai aku tu. Terus terang ga aya apai Engkiung laban tua bela udah ninga ga seduai sama bela bisi mimpi dasuh Petara jadi enggau pangan diri enggai nyadi tua nagang utai ke beketu. Nyadi. Aku ka nimpuh sekali tu ni maya kitai ke ngatur seduai tu ke jadi melaki bini ngambi ke semua kitai semenua kitai ke bela bisi diau ba menua tu nemu magang pengawa seduai tu ke udah jadi melaki bini enggai nyadi enda derami enggai nyadi enda diterang. Pia deh ko Tedung bejako. Nyadi timpuh aku tu enda lama udah kitai serumah tu badu ngetau. Lepa pengawa maya nya ila dia meh kitai ngintu pengerami seduai ke jadi melaki bini. Pia deka Tedung bejako kenu ko cherita nya. Ninga munyi nya tadi peda tak tuchum kiung seduai Dayang Sambai kenu ko cherita gaga deh disabung orang jadi engka udah mutus amat randau dua iko tu malam tadi. Nyadi beketo apai taja pan aku tu disebut ngugi ke bini aku. Dayang Sambai aku nemu meh berati ke bala menyadi aku agi mekang empai entu ulih ngereja ngati kediri. Nyadi enti bisi utai ke sempit utai ke nalah berat enda meh aku tu bangat enda datai nulung iya. Maya ke bisi pengawa ke diguna kita datai meh kami dua melaki bini. nulung kita apai. Anang irau utai ku kenya taja aku udah ngugi ke bini aku kitu. Pia ku Engkiyung bejaku baru kenu ko cherita. Nyadi kira menua hari meh udah sida nya ke baum diri sama diri tai tu empai dekaum enggau orang bukai padi pan nyau mansau ga chukup endur maya ke ka ngetau. Dia tedung lalu nugong ke sida serumah. Ngemai datai magang ngagai ruai iya laban baum ke ngetau kenu ko nya. Nyadi aum sida iya endang baka sida ngelama tu ngetau endang sigi beduruk bebala mayuh laban enda entu berani endar kediri maya nya menua endang sigi agi siga musuh. Nyadi beduruk meh sida iya nya ngetau kenu ko cherita. Nyadi sida iya ke beduruk endang baka tusun orang ke ngelama tu endang sigi ari tuai rumah dulu deh laban tedung udah nyadi tuai rumah sida iya dia. Nyadi ari tedung meh sida iya berengkah ngetau. Nyadi pagi nya tumu sida nurun nurun ngagai umai sida tedung. Nyadi datai di umai kenu ko cherita endang baka pengawa orang ke ngetau bukai nya meh sida bela besapi ke sintung, besapi ke lanji, besapi ke utai ke kena sida ngetau. Ngambi ke utai nya jampat penuh nya kebuah orang ngai enda besapi ke sintung. Nemu kita dini endur orang nyapi sintung ba bingkai sereta sambung nya. Dia endo. Sigi orang besapi ke utai ke kena orang ngetau kelia deh. Nyadi maya nya kenu ku cherita umai sida tedung amat besai padi ke nyu mirah aja mansau magang. Uhh nyadi berengkah meh sida ngetau tak enda berasai kenu ko sida iya ngetau tadi peda. Umai ke ngemesai nya. Nya mih diketau sida iya. Nya. Nya nama deh nadai meh tudah dayang inya kenu ko cherita maya nya enda enggau ngetau laban iya nyu kiruh endar begaga ke ngepan kena engkiung enggau dayang samai tu. Jadi melaki bini deh nya kebuah iya tu enda enggau orang ngetau tang taja bekenya kenu ko enda lama sida iya ke ngetau padi pan umai pan nyau udah abis diketau bala sida iya kenu ko. Nyadi orang bukai tu enggau ngetau magang. Maya sida ke ngetau kenu ko cherita dia meh enggau guntul. Betundi seduai nya bela baka orang ke rindu pangan diri bitil betitil titil deh betitil ke pangan diri seduai tu tadi nya maya sida ke ngetau. Nyadi nyau kepuas puas seduai betundi. Seduai pan lalu bisi ati ke pangan diri nya terubah kira ka betundi baka nya aja. Nyadi pia mega Dayang Mbah tu udah bisi mimpi dulu tang iya. Baka nge Dayang Samai tadi meh enggai nyebut nya. Enggai ke kumbai orang babi nyalak uduk. Nyadi tat ke aja. Tang betul amat ga maya nya Guntul ga dulu nitil iya. Ari nya Guntul tu laban ke enggai lebu. Pama udah nitil utai ke deka iya, iya lalu nyebut madah kediri. Dasuh Keling seduai Nital enda tau enda ga jadi enggau iya. Nyadi gaga amat Dayang meh ninga utai ke sebut Guntur nya. Laban kebuah iya gaga, iya pun bisi mimpi tang enggai madah. Nyadi betul amat. Guntur bisi ga mimpi baka nya. Manah metu. Enti enda pia, bekeni maku ka ngenatai ke jaku ngagai Guntur pia deh ko Dayang meh. Nya. Nyadi pulai sida ngetau kenu ko cherita seduai nya laban ke endang udah chukup enggau mansau enggau randau maya ke ngetau dia lalu becherita ke rumah. Nya. Nyadi meda baka nya nyu ukai nge engkiung seduai samai aja utai ke digaga Dayang Inya tu. Iya lalu ngaga ngepan kena guntul enggau Dayang Mayah ga nya. Nama deh meda utai ke baka nya. Nyadi kenu ku cherita sida ke ngetau tu laban ke ditulung orang Panggau mayuh. Ukai orang Panggau aja semua orang ke ari langit bisi, ari babas bisi, ari Gelong, ari Batu Nakong, ari Panggau Libau bisi magang enggau sida ngetau. Nyadi enda lama sida serumah tu ngetau umai sida pan bela abis magang digetau nyadi padi pun udah dangkut. Kenu ko bela bulih padi magang sida serumah maya nya. Nyadi udah tembu bintu ke padi utai udah tungku disimpan magang dalam kuyan iya ke ngena kuyan iya ke ngena uhh tibang simpan ba tibang amat ta sebaka ba kinya magang ulih sida iya nadai bisi kurang sida serumah tu. Padi taun nya kenu ko cherita. Nyadi udah temu sida ke bintu ke utai baka nya tak enda mukai-mukai lemai nya kenu ko cherita tedung lalu nesau sida serumah datai ngagai ruai kia laban bisi utai ka dikaum enggau kitai serumah. Pia deka tedung. Nyadi sida serumah lalu endang baka ke ngelama tu pama tedung madah nadai kala mantah lalu nadai betangguh bela ngenatai kediri ngagai ruai tedung kiya magang-magang. Nyadi bisi nya nyebut kada enda unggal tedung tu ka ngemai. Kitai mindah baru tu udah lebuh pengawa pia deh ko bala sida iya. Laban sida ke bukai nadai nemu utai tu suba endang semina dikaum ke sida iya kediri deh. Aa nya kebuah sida serumah enda nemu nama utai ka disebut tedung. Nyo udah datai magang bala sida iya dia. Kenu ko cherita. Nyadi udah bala datai magang ba ruai dia tedung lalu bejako meri selamat malam selamat lemai ngagai kitai serumah iya ke udah bisi nudok diri ba ruai aku ditu. Nyadi baka ke lemai tu. Aku ke nyau ngenyit ngemai kita baum tak nadai besemaya nadai bepadah tak tumbuh tak nyadi baka ke lemai tu minta ampun laban enda sigi udah dikerandau ka kami sebuat sebedau ke ngetau tu tadi tang diatu meh maya aku madah kitai ngambi ke bela nemu utai ke ka dikaum ka aku tu. Nyadi ngetau kitai udah badu padi bela udah dintu magang nadai utai ke nangi nadai utai ke ngachau agi. Nyadi aum aku tu beketo ka ngemai kita de puntang ka aku beketo ngambi nyamai agi sama. Bambi keruas kena kitai mansuh pulut betanak ke tuak. Pia deka Tedung bejaku tang ngenyit munyi nya nemu enda Tedung tu tang enda disebut enggau ari pun. Nyau bebengap orang bukai laban maya ke ngetau nya gawai agi jauh ga. Nya kebuah orang nya bebengap. Kenu ko nama tu tak baru badu ngetau lalu ngemai betanak ke tuak. Pia deh ku sida iya. Angka ta bau pengemai mindah meh tadi. Pia deh ko bala ke bejako ari tisi. Nyadi beketo kebuah aku ke ngemai kita betanak ke tuak diatu. Enggai ke nadai dempa bala orang ke bisi datai kitu ngulu pengawa kitai. Nyadi pengawa tu besai endar reti ba kami sebilik ba kitai serumah. Pia deh ko Tedung. Nyadi apai tudah engkeyung tuchum ninga Tedung pandai endar ngelaung ke utai tak enda beterus terang. Kenu ko nya. Nyung enti sida nya tadi nama utai ke batang ka disebut Tedung tu. Tak enda ga dipuntang ke kia. Pia deh ko. Sida iya bejaku nyau bentelah-entelah bulu lunga enda nyamai enda. Enti tang mai ngayau madah ngemai ngayau enti bisi pengawa ke besai ka digaga madah ga nya tu bentelah. Pia deh ku sida iya. Nya pia deh ko Teduang bejaku. Nemu aku kita. Bisi nanya diri dalam ati nama utai ka disebut aku. Nama utai ka dipadah ngasuh kita nanak tuak. Hah tu meh maya kita ninga iya. Nyadi kebuah iya beketu laban setarang ari diatu kingat ke aku deka nyabung menyadi aku Dayang Samai nya jadi enggau engkiung. Aa nya kebuah aku ngasuh kitai bela nyendia kediri bepanduk ke tuak laban dipelaba ke maya nya sigi mayuh orang datai. Enggai kena chukup dempa orang pia deh ko Tedung bejaku enggau sida ai dia. Meninga baka nya kenu ko cherita nyu chapuh sida serumah gaga deh. Engkiung ka desabung jadi enggau Dayang Sambai. Nyadi aku enggai nyadi laun ngintu tauka nyabung seduai tu jadi melaki bini. Laban kita meda pemulai ngayau suba. Engkiung tu tak enda mulai tak enda pulai ari bilik kami jadi enggai ke dek jaku ke orang nyamai ga utai tu udah terang ngambi kitai bela nemu. Nya kebuah aku enggai laun nerang ke pengawa seduai tu jadi melaki bini. Pia deh ko Tedung. Nanu jaku iya nya baru. Nyadi orang bukai kenu ku cherita lalu manjung madah kediri gaga meh laban endang patut meh engkiwang nya jadi enggau Dayang Sambai. Iya ga endang sigi rangkal umbas iya gamal pan umbas iya. Nyadi ninga utai ke udah disebut Tedung tadi sida nyau beterauh udah nya Tedung lalu bejaku baru. Ngasuh sida iya nganyung temuku tali ngagai semua rumah ke segulai pemakai enggau sida iya ngelama tu. Kenu ko ninga orang tak ngasuh nganyung temuku tali, orang bukai beterauh madah nembu ka magang. Tang maya nya kenu ko cherita Nanta lalu bejaku, Eh ngawakka aku. Awak ke kami duai ungau ubam, ungau tubam nurun betesau ke rumah bukai ngagai kaban belayan kitai ke bisi semak tu. Pia deh ko Nanta, awak ke kami duai iya meh nganyung temuku tali nya. Pia deh ko Nanta bejako enggau Tedung. Apu, manah enti bekenyang angat. Pia deh ko Tedung, enti seduai setuju nganyung nya ngawak ke seduai ga. Awak ke orang bukai nya ngereja pengawa bukai ga utai ke patut digaga ditu. Pia deh ko Tedung. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita. Seduai iya meh hari siti seduai lalu nurun betesau ke orang nganyung temuku tali ngagai rumah orang ke segulai pemakai enggau sida ke ngelama tu. Nyadi dua iku tu. Nganjung temuku tali nanta enggau tubam. Jam kitai nganjung 30 minit ga ngagai aku. Kati ku enggau laban nya meh sigi asai ah lama udah enda becerita enda berasai nyu datai ba 30 minit baru naka nganjung temuku tali ka betesau madah ke dua iko kawin. Bai siko enda tadi. Nya nyadi siko nya dinga kitai ba tusun ka datai meh au pengawa dua iko nya au. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 12 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru ba maya ka datai aku enda besemaya enggau kita laban kadang-kadang bisi pengawa enda ulih aku datai nya enda ulih besemaya aku diatu nyu enda baka suba kebuah iya pia pengawa nyu majak bisi ke dikereja deh. Dini endur maya aku bisi peluang dia meh aku ngenatai cherita ngagai kita au. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.